Seçim bölüü 36/3 işlemää başladı vakıdında hem kanuna görä. Gözledicilär türlü politika partiyalarından. Seçim bölüün başı Sergey Arnaut belli etti, ani insan aktiv seçimnerä çıkêr. Голосование на нашем участке идёт в штатном режиме. Açıldık vakıtça saat 7-dä, insan seçimnerä geler. Hepsi seçicileri bekleeriz. Lääzımnı tertiplerimiz seçimnär için var. Maskalar, yangını insanda ölçeriz, dezinfektantlar var. Seyfi gözledicilerin yanında açtık. Температуру, дезинфектанты, всё есть, да, в полном объёме. İnsannar, angıları şansora seçtilär, söleerlär, ani devletin gelecää için seslerini vererlär. Мы проголосовали за мир и спокойствие в нашем доме. Мы хотим, чтобы жизнь была стабильная, спокойная. Biz sesimizi verdik usluluk için, yaşamak stabil olsun da insan kendisini evdä duysun. И хотим, чтобы всё-таки в будущем у нас намного стали лучше условия жизни для всех наших людей, чтобы наши люди возвращались. С надеждой, что они Umutlan, ani seçimnär ii çıkışlar getireceklär. Usluluk için, sade usluluk için. Seçim bölükleri avşamnen saat 9-adan çalışaceklar. Svetlana Dimitroglu, Maya Sadoviç, Sergey Georgiev, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.